Индигиир бөлөх улуустарыгар кыһыҥҥы суол туруга хонтуруолланар. Усуйаана улууһун депутатскай бөһүөлэгэр транспорт уонна суол хаһаайыстыбатыгар министр Семен Винокуров үлэлээтэ. Санатан эттэххэ, бу улуустарга уматыгы тиксэрии киининэн Усуйаана улууһа буолуохтаах, онон анал комиссия бу хайысхаҕа тэрээһиннэри итиэннэ кыһыҥҥы суол туругун билистэ. Билиҥҥи кэмҥэ Муома, Абый, Усуйаана улуустара бу бырайыагы олохтооһуҥҥа ситимнээх үлэни тэрийэллэр. Бу улуустарга 150 тыһыынча тоннаттан элбэх туһааннаах бородуукта тиксэрилиннэ. Абыйга таас чоҕу тиэйии үлэтэ салҕанар. Сокуону кэһэн кулааһайга бултааһын дьыалата быһаарыллар. Санатан эттэххэ, массовай информация ситимнэригэр Чурапчы улууһугар биэс киһи сокуону кэһэн бултуу сылдьан тутуллубуттарын туһунан сырдаппыттара. Маныаха булчуттар ортолоругар айылҕа харыстабылын министиэристибэтин үлэһиттэрэ бааллар диэн иһитиннэрии тахсыбыта. Кулааһайы анал көҥүллээх эрэ буоллаххына бултуур көҥүллэнэр. Бу түбэлтэни айылҕа харыстабылын миниистирэ бу курдук кэпсиир. Предварительнай даннайдарынан бу бултааһын быраабылатын кэһиигэ сыһыаннаах айылҕа харыстабылын министерствотын үлэһитэ буолбатах, гражданскай сулууспалаах буолбатах, государственное казенное учреждение водителя сыһыаннаах диэн буолла. Уонна бултааһын ураты харыстанар сиргэ ыытыллыбатах. Бу дьоннор бэйэлэрин служебнай эбээһинэстэрин толоро сылдьар дьоннор буолбатахтар эбит. Бүтэһик даннайдар понедельникка комиссия үлэтин түмүгүнэн биллиэхтэрэ. Тохсунньу тымныыларынан тыа хаһаайыстыбатын бары объектарын хонтуруолга ыллылар. Сүрүннээн маннык күүстээх тымныыларга саахал тахсыбатыгар болҕомто ууруллуоҕа. Манан сиэттэрэн улуустар, нэһилиэктэр баһылыктарыгар тыа хаһаайыстыбатын объектэригэр суукканан дьуһуурустуба олохтоноругар дьаһал таҕыста. Сүөһү аһылыгын, уматык кээмэйин уонна хочуолунай үлэтин кэтээн көрүөхтэрэ. Эдэр чинчийээччилэри наука түһүлгэтэ ситимниир. Ол курдук, бүгүн сарсын Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка академик Ларионов аатынан инникигэ хардыы научнай практическай конференция ыытыллар. Уон ахсыс төгүлүн буолар наука түһүлгэтигэр эбии саҥа хайысха киирдэ. Бу туһунан Екатерина Мосова сырдатар. Дырылас тыас өрө чугдаара түһэр. Ол аата уу кутталлаах таһымы куоһарбыт диэн өйдүөхтээхпит. Бу курдук Айтал Унаров тобулбут тыас-уус көмөтүнэн сэрэтэр тэрилэ олоххо-дьаһахха быһаччы наадалаах, чуолаан сааскы халаан кэмигэр. Эдэр чинчийээччи айбыт прибордарын тыаһа хайдаҕыттан көрөн долгун, кустук уонна чугдаар диэн сүрэхтээбит. Недавно оҥорбут оповещателлаахпын, ол ону бу магнит, магнитынан, например, ваннаҕа кэлэн туттаран кэбиэххэ уонна уутун ыытан туруохха. Ону ити туох ол туоллаҕына бэйэтэ тыаһыыр. Наука үрдүк чыпчаалыгар кынат анньар Иникигэ хардыы конференция быйыл уон ахсыс төгүлүн тэриллэр. Манна барыта 1300 үөрэнээччи кыттыыны ылар. Туох бар направление барытыгар исенчелер тохоловор горный наука буллаан ити минеральное сырьены переработкалыырга, нефти гааһы хостооһуҥҥа ити вопростарга иһин арыйкыттан үлэлээн эрэллэр. Научнай түһүлгэҕэ баһылыыр-көһүлүүр хайысхаларынан техническэй предметтэр буолаллар. Физика секцията алта сыллааҕыта тэриллибитэ. Онтон бэттэх кыттааччы ахсаана эбилиннэ, үлэ ис хоһооно кэҥээтэ. Бу сырыыга түөрдэнчэ дакылаат киирдэ. Хайдан эрэр хайыска нанотехнологии, ол буоллаҕына физикаҕа олоҕурбут наука буолар, хайысха буолар. Онно ол холобур графены үөрэтээһин ылай үлэлэр бааллар, бүк таһымнаах үлэлэр. Инникигэ хардыы научнай-практическай конференцияҕа оҕолор дакылааттарын 32 секцияҕа арахсан ааҕаллар. Манна быйыл тэрийээччилэр Өксөкүлээх нэһилиэстибэтэ диэн саҥа хайысханы эбэн биэрдилэр. Бу секция Өксөкүлээх уола Реас Колковскай төрөөбүтэ 100 сылыгар ананна. Улуу Өксөкүлээх далааһыннаах үлэтэ, олоҕо-дьаһаҕа уонна кини суолун салҕааччылар. Итинник дакылааттары Булуҥ, Бүлүү, Хаҥалас, Томпо улууһун оҕолоро суруйбуттар. Кулаковскай биһиги нэһилиэкпитигэр үстэ кэлэн ааспыта. Бастакы кэлэн Тарабукин Евсей Васильевич диэн Хэнии ыалга олорон ааспыт. Иккис сырыытыгар үс киһини үөрэхтээх олорбут. Куоракка кыттан иккис чааһын биһи нэһилиэкпитигэр хоруйан ааспыт этэ бастакы сырыытыгар. Оҕолор үлэлэрэ олох бары салаатын хабар. Холобура, Хара орто оскуолатын уолаттара ыччат дьон ортотугар куһаҕан дьаллык тарҕаныытын анаан-минээн үөрэппиттэр. Анал ыйытыкка 86 оҕо хоруйдаабыт. Подростковай саастарыгар 11, 12, 13 саастарыгар элбэх оҕо боруобалыыр эбит уонна кинилэр наар доҕотторун кытта иһэллэр. Саха сиригэр наһаа элбэхтик иһэллэр дьоннор. Онно биһи аҕайатаарыбыт, опыттары оҥороммут көрдөрөөрүбүт. Былырыыҥҥы тэрээһин түмүгүнэн хамаанданан көрүүгэ республика үөрэнээччилэрэ Россия таһымыгар үһүс миэстэни ылбыттара. Үгүс оҕо олимпиадаларга ситиһиилэммитэ. Онтон быйылгы научнай конференция түмүгүнэн 200 бастыҥ үлэ талыллыаҕа. Екатерина Мостова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Чекускай. Сахав чубууга кыһыҥҥы тымныыны этэҥҥэ туораан эрэр. Бу саас ыам ыйыгар күн сирин көрбүт бараан уонна чубуку аҥардаах булкаас Авчубук диэн ааттаммыт дьиэ кыыла маҥнайгытын Саха сирин тыйыс тымныытын тулуйарга үөрэнэр. Олохтоох учуонайдар эксперименнэрин туһунан Алексей Семенов кэпсиэр. Кэмпиэт мэҥиэлээх норуокка Ньургуһун аатынан биллэр дьиэтигэр Маайыс диэн ыҥырыллар бараан чубуку аҥаардаах кыылы хаһаайын таһырдьа кыраадыс 60 эрэ тиийбэккэ турдаҕына уйатыттан ыҥыран таһаарар. Халлаан тымныйдаҕына өссө тэтимнээхтик хамсанар овчубуук күн сирин көрбүтэ сыл аҥарыттан орто. Ордук чубукута баһайбыт хаана баһайбыт курдук көстөр. Тыйыс тымныыбытын тулуйар кыыл буолуохтаах. Кини хотоҥҥо дуу, туохха дуу туруһуохтаах олох таһырдьа элбэх үлэни көрдөөбөт, аҕыйах аһылыгы иһиир, онтон туох подручнай баарынан сылдьар кыыл ону онно ситиһэ сатыыбыт. Оту мас сэбирдэҕин лабыктаны аҥаар кырыытыттан аһыыр кыыл кэнники кэмҥэ бэйэтиттэн аҕа саастаах барааннары таһырдьа аһаҕас халлааҥҥа батыһыннаран таһаарар буолла. Ол эрэн итии дойду туйахтаахтара өрөтөр буолбакка уйаларыгар төннөллөр. Бу гибридпит икки сыл нарааттыы ылбыт симэбит. Ол иннигэр түөрт сыл нарааттыы ылбыт симэбит эмиэ баар. Биир ону туһанан буоһуохха да эбит. Онтон Ньургуһун кэннэ төрөөбүт Лоокуут диэн атыыр чубукубу күһүн ыарытыйан дьиэ иһигэр киирбитэ. Бу кыыллары иирсиһиннэрэн төрүттээбит Григорий Мачахтыров этэринэн, иккис овчубук арыый бараан отто баһыйан тириитэ чараас буолбут диэн бэлиэтиир. Биһиэнэ буоллаҕына мээкиһигин барда туох дииллэр били хайаҕа ыстанарыгар аналлаах мээкиш баар анныгар. Адьаха любопытнайдар Өр баҕайы киһини кэтээн тураллар, көрөллөр уонна холобура сразу ким эмит кэллэ даҕаны киниэхэ утары сүүрэн бу кими кимҥиний туоххунуй диэн уже хатырҕалаан ыйыталаһан кэйэн көрөр игин буолла. Иһимили сылдьыбыт. Ол иһимилирбитэ холобура көҕөрбүт апсаалары аҕаллахпытына кини уже онно холоноон боотурҕаан Дьэ киттэ диэн эмиэ холобуру биһиэхэ көмөлөр үлэбитигэр көмөлөөр. Эксперимент быһыытынан иитиллэ сылдьар чубуктар маҥнайгы кыстыктарын этэҥҥэ туораан эрэллэр. Сотору тымныы үмүрүйдэҕинэ саха сылгытын тэҥэ тулуурдаах кырачаан ньургуһун аны саас чахчы ньургуһун сибэкки тахсарын саҕана бииргэ төрөөбүтэ Лоокуут доҕор буолуоҕа. Алексей Семенов, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Ыччат хамсааһынын бастыҥнара бүгүн опера уонна балет театрыгар муһуннулар. Сыллата ыытыллар ыччат баалыгар барыта 600-тэн тахса киһи кэллэ. Манна бастыҥнары сэттэ хайысханан быһаардылар. Үтүө түмүктэри ситиспит кыайыылаахтары кытта Александра Хлопкова көрүстэ. Сыл түмүгүн таһаарар саҥа дьылга былааннары торумнуур уонна ыччат хамсааһыныгар ордук көхтөөх үлэлээх эдэр дьону чиэстиир баал үгэскэ кубулуйан быйыл сэттис төгүлүн Дьокуускайга ыытылынна. Маннык тэрээһиҥҥэ то биһи биллэн турар көмөтө үрдээх улахан диэн этиэххэ наада. Тоойо манна атын улуус ыччат халайааччыларын кытта эмиэ түмсэммит, бэйэбит министерствобыт үлэһиттэрин кытта, министрбитин кытта сүбэлэһэбит, амалаһабыт, туох кыһалҕа кимиэхэ туох кыһалҕа баарын сүбэлэһэн амалаһан диэн биир санааҕыттан, биир сыаллаах оруктаах үлэлиирбиттэн хайыр буолахпыт, чопчулуур буолахпыт. Бүгүҥҥү бал чыпчаал түгэнэ бастыҥнара ааттааһын. Бу күн сыл бастыҥ лидера ааты бүтүн ыччат хаһыатын салайар эдэр саас редактора Прокопий Бубякин ааттанна. Прокопий хаһыс да сылын хаһыакка сүрүн үлэтин сэргэ эдэр дьону түмэ тутар саха ыччата промышленноска уонна от шоу тэрээһиннэри үлэлэтэр. Ыччакка бэйэтин санаатын тиэрдэр уонна ыччат ыччат үлэлииригэр условия условияны оҥорон киэ буолуохтаах. Ону итини ити борсук хаччыны хитисэххэ уонна сахалыы хэмэй буоллахха мен бар бу бүгүҥҥү олоххо бу бүгүҥҥү бүгүҥҥү бу олохпутугар тума итиэххэ сөп диэн Ыччаты киинниир, түмэр уонна биир сылга сирдиир тэрилтэнэн улуустааҕы түмсүүлэр буолаллар. Манна бастыҥынан Өймөкөөннөр ааттаннылар. Ордук көхтөөх уонна түмүктээх үлэлээх общественнай хамсааһынынан волонтердар кииннэрэ буолла. Маны тэҥэ меценаттарга уонна ыччаты кытары үлэлиир бастыҥ салайааччыга анал аат туттарылынна. Ордук элбэх номинант ыччат политикатын бастыҥ суруналыыһа диэн түһүмэххэ кытынна. Сэттэ чахчы ыччат үлэтин, олоҕун-дьаһаҕын сырдатар бастыҥтан бастыҥынан биһиги каналбыт Сунтаардааҕы салаатын режиссера Мария Кобельянова ааттанна. Хайдах дьаһаннахпытына омук, норуот быһыытынан тыыннаах хаалабыт диэн хас биирдии ыччат тобул толкуйа буолуохтаах. Онон бу биһиги тыа сиригэр ынах сүөһү аттыгар улаатан, кии буруотун унаарытан сытын билбит, Хайылыкка үрбүт-көппүт, от-мас үлэтин билбит-көрбүт, истибит дьон буоларбыт быһыытынан бу өбүгэбит үгэһин өрө тутуохтаахпыт, сиэрбитин-туоммутун тутуохтаахпыт. дьулуһуохтаахпыт уонна саха омугун уонна бу төрөөбүт төрүт тылы харыстаан араҥаччылаан илдьэ сылдьыахтаахпыт. Бу күн баал түмпүт бары ыччата салгыы күүстээх үлэ үөһүгэр түмсэр, саҥаттан саҥа чыпчааллары дабайар санаалаах тарҕаста. Александра Хлопкова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Спорт сонуннарыттан спортивнай туризм уонна ориентирование күрэхтэһиитэ Саха сиригэр ыытыллыбыта 56 сыла буолла. Историяттан санаттахха республика кыайыылаахтара Венгрияҕа уонна Уһук Илиҥҥи региоҥҥа тиийэн ситиһиилээхтик кыттыбыттара. Мэҥэ Хаҥалас оҕолоро спорт маастарын кандидата нуорматын толорбуттара. Бүгүн Дьокуускайга буолбут республикатааҕы күрэхтэһии туһунан Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Спортивнай туризмынан оҕолор сайын күһүн эрэ дьарыктанар эбит буоллахтарына быйыл аан маҥнайгытын дьиэ иһигэр күрэхтэһии ыытыллар. Бу курдук оҕолор өрүһү туорууллар, ол кэннэ аппаҕа барыахтаахтар. Маннык барыта биэс этабы ааһаллар. Кыһыны быһа күрэхтэһиилэрэ суох дьарыктарыгар интэриэс суох. Ол иһин бу дьарыктарыгар интэриэс үөскүтээри үчүгэйдик дьарыктаннаннар диэн кыһыҥҥы күрэхтэһиини ыытабыт. Ону сүрүннээн сыала-соруга диэн сайыҥҥы күрэхтэһиигэ бэлэмнэнии. Оҕолор наһаа интэриэһиргииллэр, сөбүлээн сылдьаллар дьарыкка. Дьиэ иһигэр күрэхтэһии Мэҥэ Хаҥаласка ыытыллыбыта уонча сыл буолла. Онон бу республикатааҕы тэрээһин мэҥэлэр опыттарыгар олоҕуран ыытылынна. Оҕолор экстремальнай көрүҥҥэ туттар тэриллэрин эндэпэккэ билэллэр. Карабин, оттон бу жумар, оттон бу восьмерка. Кыттааччылар төһө кыалларынан этабы түргэнник ааһыахтаахтар. Манна саастарынан иккилии сыл буола-буола биэс бөлөххө арахсаллар. Зачекка икки кыыс, икки уол бастыҥ бириэмэтэ ааҕыллар. Күрэхтэһиигэ Амма, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас, Дьокуускай үөрэнээччилэрэ барыта сүүстэн тахса оҕо кэлбит. Мин сүйдүк баран иһэн биһи тохсубут. Миэхэ иккис этап ыарахан, аппаны туоруун. Бу аны иһин хөпкө бараллар да оҕолор. Манна хапкаха биир киһи сыһырдык. Үс оҕо ыста. Оҕолор хайаҕа тахсаллар, узел баайаллар, үрэҕи аппаны туорууллар. Хаһыс да сылларын дьарыктаммыт оҕолортон ураты сорохтор бүгүн аан маҥнайгыларын этапка тахсаллар. Үс узел баайабыт. Грейв правин, онна штык, онна блин. Антон ПТС. Бириме ата баранар урукка хайыкка наада. Билигин хоторо барыахтаахпын. Күрэхтэһии маассабай спорт уонна физическэй культура управлениетын өйөбүлүнэн ыытыллар. Бүгүн туризм техникатын барбыт буоллахтарына сарсын оҕолор спортивнай ориентирование күрэҕэр мустуохтара. Маннык хабааннаах республикатааҕы күрэхтэһии аны сыл аайы ыытыллар буолуоҕа. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Сонуннарбыт манныктар көрсүөххэ диэри.